nendoda yakhe indlu yayo, haleluya, elulwalweni eloleni kuselitheni mosne, haleluya. So nxa wakhela indlu yakho elitheni, haleluya, don't itsho ukuthi ufuna ime, haleluya, ngoba understand into ukuthi ilitye mos nxa ulibekile kule ndawo, haleluya, uyakwazi uhamba uyotsho kule ndawo yakho uphinde ubuye lisekulaa ndawo, haleluya, alisuki, haleluya. So ke nxa ndiyithatha ndizisa apha kuthi uThixo bangcwele kule vesi usifanisa njengelitye, haleluya, uthi masakheleni kuye, haleluya, sithatheni ukholo lwethu nethemba lethu lonke silakhele kuye, haleluya, because uThixo unjengelitye, haleluya, akasuki, haleluya, futhi akajiki, haleluya, awuthi uba ubejonge kuwe, haleluya, usuphinde uthi xa ujongayo kwenye ixesha ufike ejikile, haleluya, okanye engasathethi le nto ebeyithetha, haleluya, uThixo unjengelitye athi uzakwenza uyakwenza, haleluya, haleluya, akawujikeli ilizwi lakhe, haleluya. Yona nto esikhuthaza into yokuthi ke ngoku masike siliveni ilizwi lakhe, haleluya, haleluya, sithathe ixesha abangcwele ilizwi lakhe sihlaleni kulo, haleluya, ngoba lile lisincedayo, haleluya, ayikho enye into ekuncedayo umzalwane ngaphandle kwelizwi, haleluya, because eyethu indlela thina oyethu i-lifestyle, haleluya, isezwini, haleluya, awuyakuthi ungumzalwane kodwa ungahambi ngezwi, haleluya, umzalwane kunyanzelekile nakanjani ahlale ezwini kaThixo, haleluya, ngoba lile lisiqondisayo futhi lilo elisikhombisayo, haleluya, indlela yokwenza nendlela yokuphila, haleluya. Uma bangcwele mhlawumbe besikhonza nje uhalala wento singenalo ilizwi elimane lisibonisa mhlawumbe ngesahlala phansi, haleluya, haleluya, because zikhona imeko xa ukhonza ufumaniseke le inhlasa phansi, haleluya, kodwa ngenxa lento yoba sinelizwi ngaphakathi kunathi, haleluya, lilo elisiqhubayo, haleluya, lilo elisinika amandla, haleluya, uthi ngoku ubuvayo ubunzima kodwa uve ulula, haleluya, ngenxa lento yoba ufumene ntoni ilizwi, haleluya, yona nto edla ngothi umfundisi ke ishumayela, haleluya, athi eyi ingangaske bonke abantu bebenoba khona apha namhlanje beveli ilizwi, haleluya, kungenxa yento yokuthi u-understand ukuthi bakhona abantu abagqitha kuloo meko yelo lizwi athetha ngayo kodwa bangekheyo apha, haleluya, haleluya. So bangcwele masizifundiseni ekuseni, haleluya, ukwazana nelizwi likaThixo, haleluya, khona ukuze sizayiqonda, haleluya, haleluya, nemeko esijongana nazo, haleluya, ngoba eBhayibhileni ayikho into engekhoyo, haleluya, ayikho into eyehla namhlanje engazange yehla bangcwele, haleluya, yona nto esiqondisa ngelizwi lakhe ngenxa lento uyayazi uzothi waqamba ubalekile lelizwi uzawufika ikhona, haleluya, futhi phayana uzawubuya nesolution, haleluya, elikhombisayo into yokuthi okay xa kunje kuba nje, haleluya, waye ukhona abantu bangakholwayo, ukhona ongeyidla ngokuthi nifike nisixelela ngezinyanya zenu bazakhonza nani nikhonza oyophi, nikhonza obani, ndithi kuya-akhawume ndikuxelele thina asikhonzi yophi, xa uyayazi into eyenzekayo oyophi, bakhona abantu abathi go through ezazinto uyophi wayethe go through zona. So ukuze ke ngosifumana amandla, haleluya, kumele ukuthi siyofunda ngoTonto uyophi, haleluya, sizoyazi uba xa